Yang kami hormati, yang sama-sama kita muliakan, keluarga besar Pappenre Bonting dari Marawi, Kabupaten Pinrang. Yang kami hormati, kami muliakan, keluarga besar mempelai wanita di Desa Timur Empanua Lanrang, Kabupaten Sidrap. Yang kami hormati, kami muliakan, tadi sahabat saya yang membacakan tilawatul Quran, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan kesemuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bapak Ibu seluruh yang hadir, orosi di me orang pengen botting parue. Niki matu metto lireng bene cantik ta? Niki metto lireng? Ayang. Honey bunny sweetie. Weh, romantis begitu. Upasengi botting aronewe, ko tolli benewe panggilan dengan panggilan sayang. Aja itu to riolota, de tu nolli benena makkeda, de na teppu-teppi asenna. Upasengi aja tateppi asenna beneta ko tolli. Idi makkunrai aja to tateppi asenna lakketa ko tolli. Itu to riolota nolli benena makkeda mamana Acce. Nolli lakkenna makkeda bapakna La Baco. Ini panggilan akhlak. Itulah kanjani idi adatta ku Sulawesi Selatan. Saya studi banding wakili majelis ulama di Malang, pasenna gurutta, botting aronewe. Aja lalo tamakkarawa ko malam pertama sebelum. Botting arone. Aja lalo tamakkarawa ko malam pertama sebelum. Patamai jolo korangnge tabaca 5 juz. Terima kasih. Baru baca la ilaha illallah 100 kali. Baru baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 100 kali. Kasi baku pamu. Wettunna depa na botting paru mega doang napala. Tapi wettunna naseng Pak Ustaz botting paru ka malam pertama, jangankan satu doa, jangankan dua doa, namo naseng bismillah cedde to lupai bacai. Onro sekana. Tapi nau pasengi, ko de tulle baca maneng ero nange denre wasengnge. Iyana bawa tabaca, napaggurangi Nabitta. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Upasengi botting makkunraie, jangan engkau kasih suamimu di malam pertama sebelum tanya dulu di suamita, apakah engkau sudah baca doa atau belum. Iya ko purani mella doa lakketa, silakan, ini mani, silakan pesawat DC-100 mendarat. Kalau sudah berdoa, tapi ko depa tapalai doa wasengnge, namo bismillah mi bawa tabaca. Magai, yakkitawarengngi narekko aroane de namainga, makkunrai de namainga, aroane mammali-mali ko malam pertama nasaba masengkani, yakkitorengngi matu narekko mancaji amporongngi anakna. Makanya, jangan pernah kasih suamita di malam pertama sebelum tanya dulu, sudahkah engkau baca doa atau belum? Makkunrai, tuju mata mi ya, diutangngai. Siami lakkena ko itangngai, mak, lalang atikku, bai. Upa pagaha aroni lolongi botting makkunrai. Upa paga Rusma lolongengngi, ini biasa Irma. Maka mana cantik lah Dewita. Bai waseng ki bawa India siba Thailand mega tau cantik. Ternyata pada Golanra mega mato. Kalau lo garetta silolongan anak dara cantik, pada muita pasanganna Laboi sibawa Irepa. Bai, Bapak Ibu Saudara, kasih lali berarti tak mada ilakketa. Magai nasaba ku wita-wita garettana, lao rasa wettunna depa napura botting, lao rasa dena dua tellu anak dara pura nabote. Iya, tomi makkeda. Makanya jagai eppa. Jagai eppa, ko meki nasayang lakketta, jaga kepalanya supaya tetap tenang. Jaga hatinya supaya tetap senang. Jaga perutnya supaya tetap kenyang. Dan jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Berkah itu insya Allah saya taruki lakketta. Nasaba, Pak, iye metto tu baine, Pak, perlu saya ladde. Iye, magi na perlu saya ladde baine, Pak? Kelebihanna makkunrai luar biasa. Mannasu tuo komporo gas e masessa tui. Mannasu tuo komporo gas e masessa jalang mesin cuci e. Mattangangi mannasu masessa massarri tui. Mattangangi massarri engka to anakna najagai. Mattangangi najagai anakna sapa to mappessu siwa matitto. Tapi tuju mana ero jama-jamangnge, Pak, de gaga salah. Luar biasa ni yasengnge baine. Tapi kapang galakkai, mattangang ma-HP, tagodang makkeda, "Jagai jolo anakmu cinampe." Ya ko tania HP salah pesse, anak-anak e tapassolla ko de nakkerra. Luar biasa napa yasengnge baine. Makanya upasengngi botting arone, sayangilah istrimu dengan sepenuh hati. Ai de, Pak Ustaz, pekko carana meno saya beneku na maka pannennakang. Upasengngi mesti mannenna, napassaumi tu ko sitakkono sisebujur mappigau. Depa nassempajang subuh noto, lopa sai mattawapa mabbalanca, lakkai keddi, bali soli, dui peddi. Wih, rajin paga. Apa sani manenna? De marigaga. Ai depa Ustaz, de ja ulle matinro nataro nenna beneku. Anre bawani antimo. Misalna matinro ki masija. Tapi engka to baine lakkai makkeda Pak Ustaz. Makalale toni seddi ko de nanna beneku lalenna tassiwenni. Wangga seddi pengantar tidur. Wah, ini mani baine pannenna kaga pammakkora ga makanja mana muha tu. Ah, Bapak Ibu saudara hadir. Iya patu nawedding botting sebenarnya aronewe Rusman, kunulle maccenneri akapitu dapurangnge. Aga bettuanganna ro? Bettuanna ada passediangngi benemu. Aju, kaju, waju, aju-aju. Kamanang mero pae botting roni. Kamanang modi. Tabe gare, pake gare limata. Patatto, tallu, tallu. Patatto ladde. Wai, maka tadda wita jajunna. Aju, kaju, waju, aju-aju. Upabbessa gauli. Makkeda, kewajibatta tunda, passediangngi matu benemu kipas. Alle kipas. Alle ati kulkas. Kulkas e memang naro dua bedangnge, getta kanan, getta kiri. Tania dua pintu. Itu dua pintu ya, saya isi makko. Iko dua badang, getta kanan, getta kiri. Memang naro insya Allah mega dina. Alle kipas, alle ati kulkas, alle ati kompor gas, alle ati tas, alle ati amas, alle ati otoras. Baik, insya Allah, Pak, saya modal ini jadi amin. Tapi perlu tapaham makkeda, botting arone namoka kipas mellengi benemu. Engka kulkas, engka tas, engka amas, engka otoras. Tapi ko degaga paccasmu? Disurawani jolo marawi mangoto ambulans. Mabbura, apa namo maga karettana botting arone, namo maga eganna duina, namo maga kessinna jamanna. Ko de gelo marupa, sabbaraki. Tapi insya Allah matadda menang kita. Ah, Bapak Ibu saudara hadir selanjutnya. Tak dulu, woi. Tania jama-jamatta arone itu, alengngi beneta nalena materoi. Tapi na upasengngi uji jolo beneta. Iya ko mabessami beneta okko keluargata, ale maneng di natoroi. Tapi ko marekkai mappassudui, contoh, miki lo bolana mata jokka-jokka. Miki leppang melliangngi martabak, makkedaki leppangngi jolo melliangngi martabak, mama ko makkeda benemu aja bawang na melliangngi. Ah, aja male maneng idi nataro benemu ko makkiro sekke. Aja male manengngi, ko makkiro kaddina. Tapi ko makkedai alliangngi martabak mama, kade aja martabak mama, allianti terang bulan, ai ale maneng idi, ale maneng. Ale maneng natoroi bene kanja itu. Tapi insya Allah botting makkunrai makkoro. Ah. Tapi engka to maderri makkunrai, yalengngi de nalena matoroi, balla mangka mana malli jaju lima lemari. Dia kasi lakkainna lappa bawang, iyaro lagi kecakar sini. Tapi de namarigaga, Pak. Dahulukan wanita. Makanya, Pak, di Sidrap itu, di Sulawesi Selatan terutama, sini tau natuju dia. Niga te pon riolo, Pak. Bini. Makanya itu, Pak, cinta kita kepada istri. Makanya sayanglah kepada istrimu. Tapi insya Allah lo sifat dua matu. Amin. Ah, Bapak Ibu saudara hadir, selanjutnya, botting makkunraie. Botting makkunraie, kanja'na tu botting makkunraie. Makkunrai kanja'e. Makanya hadis Nabitta, "Iza nazarta alaiha sarratka." Yeko itangngai mappakario-rio. Tapi gare botting arone, tangnga gare jo beneta cappa. Subhanallah. Maka seddi mappakario-rio mo. Alhamdulillah. Tapi matanya seddi luar biasa. Mappakario-rio. Itangngai pole lakkainna, mappakario-rio. Jadi iya botting makkunrai ciri wanita soleha. Apa itangngai pole lakkainna mappakario-rio. Pangkatuju tu makkunrai ko pasti tuju matai. Macampo tappana serupa appa, pada ko pura manre puacukka. Senyum-senyum tokki cedde. Ah, Bapak Ibu saudara hadir. Selanjutnya, makkunrai kanjai macca panguju tau lao, macca dupai tau pole. Upaseng botting makkunrai ko meki selama lakketta ko jama-jamanna, baui limanna ko melo jokka, nappa tabacang, nappa tabacang, salamun qaulan min rabbir rahim. Iya matutu ko engka anak-anak mapeddiwetta depa nisseng mabbicara, alaki wae, alaki wae tabacangngi ro, katellu tabaca salawat, tasappuru kotana insya Allah paji tu. Salamun qaulan min rabbir rahim. Makkunrai kanja, engka lakke pole majjama. Ibacangngi doang ko engka dina bawa, aja tala baju die. Bacangngi doang, bacangngi sima'na pabbaressangnge. Ku sima'na pabbaressangnge bacangngi, depa baja cappu itu die, na mega sipole. Aga bacangngi? Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin ma razaqtana. Tapalani, Bu? Ko depa tapalai, tasappa bani matu ko YouTube. Ceramah Bugis Muhlis Syamsuddin. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Atau di TikTok Muhlis Sang 77. Jangan lupa di-follow. Terima kasih Pak Kameramen sudah, Bapak Ibu saudara hadir. Makkunrai kanja e, ko engka lakkaitta pole majjama. Mapeddi bitina, tale bitina tapessa-pessa, nappa makkelo-kelo. Maccoki makkelo-kelo di. Oi, baca, woi, luar biasa. Pessani bitina lakkaitta, nappa makkelo-kelo, aga iyaro Pak Ustaz, ya kui asarangku assalawa'ni. Pessa bitina nappa massalawa makkelo-kelo. Salatullah, salamullah, bitina ipessa, lani makeddo. Supaya romantis sih. Bapak Ibu saudara hadir. Selanjutnya, Pak Bura malolo pulana. Engka ti baca-baca dia supaya tarima lolo pulana ki natangnga tau. Moro sidi. Ko makkarawa bunga ki, docilina jo beneta takkarawa bunga. Magai. Namopa maga toana benewe, dena pinre tu docilinna. Pita mega re. Dena pinre tu docilinna. Namo maga toana. Yang kedua, Pak Bura malolo pulana. Ko puraki berhubungan pertama di. Meki lanjut hubungan kedua, aja tapatteru ya. Sebelum alaki we sikaca. Iyaro sikaca tabacangi inna a'toinakal kausar akkatellu. Karena Telaga Kausar itu tidak pernah kering. Nappa tabaca salawa akkapitu ko roe. Nappa tale roe tinungi sippa dua beneta. Nappa ki lanjut hubungan kedua. Barakka erundi insya Allah tuli malolo pulana ki tu natangnga tau. Tapi ini berlaku bagi pengantin baru. Untuk pengantin yang 60 tahun ke atas, jangan maki pakai. De ta malolo pulana. Matoa pulana mi mesa. Bapak Ibu saudara hadir selanjutnya. Besok-besok semoga segera dikaruniai anak. Saya tidak terlalu berlama-lama nasaba bela-bela pole na bottinge, papena bottinge, oleh karena maliwasa kapang. Tapi sebelum Bu mantu di mantu atau Pak Gurang ya, saya takziah di Kabupaten Pinrang. Kamakkutana ibu-ibu, Pak Ustaz, engka anakku 20 ni taung, umur dappe 20 taung, mega ladde lasanna. Asam urat, kolesterol, dakui. Lasa tomatoa itu. Adakku, engka tu pabburana memang ibaca-baca, ko tu memang tu minung, iyaro pabburae, iyaro anre siba inungnge mancaji pabburae. Makanya paseng ibu, ko meki matu manre meki minung, tabaca laloi. Iya ko iya tabaca bu, ko meki manre, ko meki minung, mancaji pabbura iyaro anreta siba inung. Bismillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Syafi. Upakkoni ibu. Bismillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Syafi. Insya Allah ko iro tabaca, Bu. Namo sipiri sambala ko ritanre de to taberigaga. Nah, Bapak Ibu saudara hadir selanjutnya. Besok-besok, mudahan amin. Engka tu carana dia supaya de nakagugura benewe. Engka to rahasiana supaya de nasesar benewe. Engka to rahasiana supaya malomoi matu anakta massu, de namaressa, de namasessa ladde beneta. Bagaimana caranya? Saya baru-baru ini ke Jakarta ketemu salah seorang ulama, beliau pesankan ke saya, 1 sampai 4 bulan, 1 sampai 4 bulan, bacangi ko wettanna matu beneta, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Ya Hayyu, Ya Qayyum. Artinya itu, wahai Allah yang Maha Menguatkan. Namo mareso beneta, namo mareso, insya Allah matadde itu janinna. Matadde kandunganna. Ya Hayyu, Ya Qayyum. 4 sampai 9 bulan, bacakan ki lagi, Ya Musawwir. Ya Musawwir, wahai Allah yang Maha Menyempurnakan, sambil syukuran 7 bulanan, dalam kurung manre rujak. Itu penting. Kenapa? Supaya banyak orang mendoakan. Ya, ko engka tau makkeda aja bawanna, tau keddi itu. Tau sekke itu, de namelo yanre gaganna pole keluargana. Banyak orang doakan, itu bagus sekali, Pak. Bahkan, Pak, saya sarankan teman, tambah syukuran 4 bulanan. Syukuran 4 bulanan, 7 bulanan, 9 bulanan. Supaya magai, mega to mille doangangi. Ko nadapini asera uleng, bacakanni doana Nabi Yunus. Supaya malomo. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tapi ada yang lebih mujarab. Ini ke matu mi tulirengngi anu tadi di Hannibal City. Ya matu ko nadapi asera uleng tampu na beneta, mapam, maderri sa dipeddi-peddi, alaki di 10 juta. Iya, 10 juta. Aja mutaling jo beneta, paddeppe bali sideppena. Podangi beneta makkeda, "Sayangku, cintaku." Boy. Engka di 10 juta. Iya ko isesarki, nalai di dottoroe. Tapi ko dene sesarki, bojangnge tu die, agi-agi memang liangngi. Barakka ero insya Allah botting makkunraie, tuli nagalakani tu alena makkeda aja mui sesarka, magala ongka kedo. Insya Allah mabbarakka ladde tu. Tapi ada yang lebih mujarab, tania baca-baca, tania tu dui. Bu, Bu, tabe gare. Niga ro paling maperru ko anak, Ibu? Makna ke bapakna? Makna di? Bapakna. Makna apa atau bapakna? Bapakna. Bapakna kere. Bapakna. Iya, ku iya, Bu. Bapak e, bapakna tu nasu pak kameramen. Iya, ku iya, Bu, paling maperru ko anakna bapak e. Miki mite, Bu. Onro perruna bapak e ko anak e, nappe ko attanna anakna tuli naceleng-celengi memang ni. Iya tona ro mancaji pabbura lomona tau riolota, iyaro mancaji pabbura lomo, Pak, di. Ah, lomo si kecellengi makko. Ah, dia agurge ketemu tatta. Ah, Bapak Ibu saudara hadir, terakhir sekali. Mata lakkeya. Ah, kutakkibureng minumang lakketta baca lalui. Namo ke nro tu lakketta majjama, namo di makkunrai kodai, namo maderri mabbenni konro jamanna, tidak akan pernah tertarik kepada wanita yang lain. Kutakkibureng minumang, tabacangi. Aga minum apa pojita? Teh, kopi, susu? Hah? Susu? Oh iya, susu. Aja mau nggak salah paham. Takkibureng minumang lakketta. Tabaca lalu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Quran surat Toha ayat 39. Quran surat Toha ayat 39. Tapi sebenarnya, Pak, idi aronewe lakkai engka tu baca-baca supaya de nakkanre baca-bacana benewe. Nah. Iya, tapi dia Pak kurang sama aku dulu pesulaka nggak mate. Baik, Bapak Ibu Saudara hadir, demikian ini penting supaya dia naisseng makkeda de tu limite deceng narekko tania tomatoatta nassabari. Dan yang masih hidup orang tuanya berusahalah bahagiakan. Yang sudah meninggal orang tuanya doakan atas namanya dan sedekahkan atas namanya. Bapak Ibu Saudara hadir, mari kita doakan kedua mempelai untuk lebih berkahnya acara kita hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, anugerahkanlah kepada pasangan mereka berdua keluarga sakinah, mawaddatan, warahmah. Ya Allah, anugerahkanlah kepada pasangan mereka berdua anak soleh dan soleha, sebagaimana Engkau berikan anak soleh kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya Allah, anugerahkanlah kepada pasangan mereka berdua kebahagiaan sebagaimana kebahagiaan Kau berikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya. Ya Allah, anugerahkanlah kepada pasangan mereka berdua kekayaan sebagaimana rezeki yang Kau berikan kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Demikian, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.